Хәлыбзиақәа, аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Иаамҭоуп иалаҳкааз атемақәа рзааҭгылара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҭыԥантәи ахш аԥыжәара аҭахоит, уи азы алшара аԥнаҵоит Лабратәи азауад. Аҳҭнықалақь иацҿыхо, зус назыгӡо анхамҩа аусзуҩцәа ирызку анҵамҭа. Абарҭ егьырҭ атемақәеи уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иԥшәмаԥҳәыс Ирма Ҳашыг-ԥҳа Аҳәса жәларбжьаратәи рымшныҳәа лыдиныҳәалеит. Уаҟа иаҳәоит: «Ҳаҭыр зқәу Ирма Рауль-иԥҳа, ишәыдысныҳәалоит Аҳәса рымшныҳәа. Ари иблахкыгоу ааԥынтәи аныҳәа ҭәуп зегь реиҳа иԥхарроу, ицқьоу бзиабарала. Шәара аҩнаҭа еиқәзырхо шәырхаҭарнакуп, убасгьы иазгәасҭарц сҭахуп аҳәса ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаараҿы ароль ду шынарыгӡо. Гәыкала ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, аманшәалара, шәыгәҭакқәа зегьы рынаӡара алыршахааит ҳәа азгәаҭоуп Владимир Путин иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Ахштәы аалыҵқәа рзауад Лабра ақыҭан иаарласны аусура иалагоит. Ари аус аҿы зегь ихадоу аалыҵ злырхуа ахш Аԥсны иҟоу афермақәа рҿынтә ирыдыркылалоит. Убасгьы ирбоу ахш аус адырулалоит. Ахырҵәы аҭыжьразы Урыстәылеи Италиеи рхы иадырхәо, арахә аца иалху афермент рҵәыга арҭалоит. Азауад аусушьа анаҩстәи анҵамҭаҿы. Лабра ақыҭа аҿиара ишаҿу уанаҳәоит аҭыԥанӡа ргылара иаҿу ахшлыхтә зауад. Иара ахыркәшарахь инеирц азы иаанхаз амаҷ ауп. Амаругақәа рыбжеиҳара ықәыргыланы иалгахьеит. Анаплакы аартразы аҵыхәтәантәи аусурақәа цоит. Азауад аргылара иалагахьан ҩышықәса раԥхьа. Аԥшәмацәа ргәы иҭаркыз аус алыршахеит алготтә кредит ахархәарала, убасгьы ахатә харџьала. Нас Иранынтәигьы ацәажәарақәа ыҟан, аха иахьа ижәбоит, адунеи аҿы иҟоу убри аҟынтәы, Урыстәыла иҟоу акомпаниа убри алкааны иҳамоуп, убрантәи иааҳгалоит, ахаҭабзиара ҳаракуп, лабораториа аганахьалагьы игәаҳҭахьеит, даргьы еиуеиԥшым асертификатқәа абри ахаҭабзиара узырбо рыла зегьы-зегьы еиқәшәоуп акомпаниа. Анхацәа рҟынтәи, нас, аферма дуқәа змоу, убырҭ аиҿцәажәарақәа ҳамоуп иахьа, ахаҭабзиара гәаҭаны, еиуеиԥшым аветеринарный сертификат ҳәа изышьҭоу роуны, ахаҭабзиара бзианы игәаҭаны ианҳаулак, адкылара ҳалагоит. Ари ара уажәы ҳахьгылоу, ари ахш аӡа ацистернала ианааргалакгьы, иахьырдыркыло ара анасосқәа гылоуп, ижәбоит, абри анасосқәа рыла абрахь абарҭ арезервуарқәа ирҭарҭоит, ари стерильный танк ҳәа иашьҭоуп атанкер. Ахш иалҵуа ахқәа зегьы азауад иҭнажьлоит, раалыҵ рҭилоит аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы. Рхы иадырхәалоит Урыстәылантәи иааргало зхаҭабзиара ҳараку амарҭхәқәа. Азауад злеибарку амаругақәа аагоуп Италиеи Урыстәылеи рҟынтәи. Иқәзыргылогьы дара роуп. Азауад аҭбаара 3400 метр ыҟоуп. Ахшлыхтә зауад аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы зегьы еицырдыруа иҟаларц азы ахатә бренд иахьӡуп «Ахш гәара». Аалыҵ злашьақәгылоу амарҭхәқәа зегьы ҩбызшәак рыла ианылоит, аԥсшәа аԥхьа инаргыланы. Ара амаругагьы иҟоу, адунеи ахьынӡанаӡааӡо еицырдыруа аҭыжьҩы Гальд иахьӡуп абри. Аҭра, ахш аҭра наган абрахь иҭаургылоит. Нас иара абри, нас ара аоператор дадгылоуп, аоператор еиуеиԥшым афункциақәа ҟаиҵоит, инаганы уахь ишьҭуеит иара ақьаад иалху аҭра. Абри зегьы-зегьы ахысуеит аԥхьа, атара ахаҭа рыцқьоит, нас ахш иааиуа аультрафиолет ала ицоит, нас абра ижәбома, атрубкақәа хԥа цоит, убра аҭаҭәара иалагоит. Иааҭыҵуеит абра, абырсынтәи абри зегьы-зегьы акәшаны абас иааиуеит, нас абра ианааилак, иара ара афасовка ҟазҵо ауаҩы дадгылоуп, абра еизигоит, акомплектациа абра иҟалоит. Абри ацех аҿы мацара хәҩык рҟынӡа аусуцәа ыҟоуп ара. Абра ацехынтәи ахолодильная камерахьы, нас камера хранения архьшәашәара азын убрахь инаганы иҭадыргылоит. Ари алиниаҿын иарбоуп питьевой йогурт, нас иржәуа йогурт, акефир, насгьы ахш. Еиҭа ҳгәы иҭоуп молочный коктейль ҳәа изҿу, убригьы, убри аганахьалагьы агәаанагарақәа ҳамоуп, ахәыцрақәа ҳамоуп. Азауад актәи аихагылаҿы ацехқәа хәба ҟалоит. Уи ахыхь азауад анапхгара тәоит. Иазгәаҭоуп алабораториақәа ҩба. Урҭ игәарҭалоит аӡы ацқьара, убасгьы амикробиологиа иазхьаԥшлоит. Цехцыԥхьаӡа игылоуп анапыӡәӡәарҭақәа. Амала урҭ арҵәигақәа рымаӡам, шьапыла уақәыӷәӷәаны иаауртуеит. Ахшылахтә зауад аҿы аԥҟарақәа усоуп ишыҟоу. Ари уашьҭа ҳазааит ашә аҟаҵарҭа ацех, игылоуп ачанқәа хԥа. Абри атрубақәа ижәбо, абарҭ атрубақәа рыла абас абра иааиуеит, ахш абрахь иҭауҭәоит, ахааҵа абрахь иаҳҭоит. Абри ахааҵа абрахь иауҭо, убригь сазааҭгылан салацәажәар сҭахуп. Иахьа, нас, Аԥсны иҟоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, апепсин ҳәа изышьҭоу, убри иалхны ашә аҟаҵара иалагеит. Сара уи сазыразӡам, нас, сара мацара сакәӡам, нас, анапхгара зызуа, ахадара зызуа ари азауад аҿы апепсин ҳхы иаҳархәаӡом. Ҳара ҳхы иаҳархәалоит Италиа, нас Урыстәыла иҟарҵо арахә аца иалху сычужный фермент ҳәа изышьҭоу убри излоу, нас, ҳара ҳаҩны ашә аныҟаҳҵо апроцедура, атехнологиа иаҳа иазааигәоуп азыҳәан, убригьы аџьабаа рацәаны Урыстәылагьы аспециалистцәа, атехнологцәа аџьабаа ду ҳадырбалеит, иҳаԥшааит, иара иахәҭоу, иара ианаало азакваска убри ала аҟаҵара ҳалагоит. Иара убас абри ауадаҿы, абри сырный участок ҳәа ҳахьаҿу, абри ахш иаанхо, ахш ахыза иаанхо, ашә аныҟауҵалак ашьҭахь, инаганы абри атанкерқәа ҩба игылоу жәбоит, убрахь иҳашьҭуеит ахыз, нас убри атемпература ду ала иҳаршуеит, убра нас иаанхо абелок еизганы, убри ахаҷа. Абри ахаҷа иалҵуа, нас аҩны ҳара, нас ақыҭараҿы ҳандуцәа иҟарҵоз ахаҷа, убри рикотта ҳәа иахьӡуп, убри атехнологиала арикоттагь ҳауеит. 35-ҩык рҟынӡа аусзуҩцәа аус рулоит аҭыԥан. Урҭ аус здыруло ахш аӡеи ирбо ахши роуп. Ахырҵәы, аҭыԥантәи ашәырқәа ирылху ашәырқалмышь злоу ахырҵәы хаа, ахш, асметана, ашә, моцарелла, ашә еилаҵа, ахаҷа уҳәа, ахш иалҵуа зегьы аҭыԥан иҭрыжьлоит. Аекономика убыс иҟоуп, нас аконкуренциа ыҟоуп, иашоуп. Аха ҳа ҳҿын еиҳараӡак аконкуренциа иҳамоу аимпортиорцәа роуп. Убри аҟынтәи Аҟәатәи ахш зауади аратәи Лабратәи азауади дара-дара, ну, конкурентла иҟаӡам. Избан акәзар, дара иҭрыжьуа аалыҵи ҳара иҭҳажьуа аалыҵи еиԥшӡам. Ҳаицхырааны, нас, иаҳагьы ибзиоуп иахьыҟоу. Ҩ-зауадк убри азы аҭагылазаашьа ҟарҵоит аекономика аганахьала. Абри еиҿкааны ибзиан иҟоу афермақәа ҟалартә еиԥш Аԥсны. Избан акәзар, анкьа, нас, афермақәа аныҟарҵалак, ахш агарҭа рымаӡамызт ауаа, мацара аҩны, нас, рхы иадырхәон, ашәоума, хырҵәоума, иара ахшоума, нас, рчеиџьыкаҿы рхы иадырхәон. Иахьа уҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп, аферма дуқәа ҟаҵатәуп. Избан акәзар, ҩ-заводк ыҟоуп, аҩбагьы ирыдыркылар ауеит, ахшлых рацәахоит. Абри ахш аӡа, цельное молоко ҳәа изышьҭоу аструктураҿын иалоуп ахәша, иалоуп абелок, иалоуп аӡы. Ирбо ахш закәи? Абри ахш аӡаҿын аӡы иалоу зегьы-зегьы аналырхлак, ахәша, абелок, алактоза, иара акомпонентқәа иҟоу убри убра иалан иаанхоит. Урысшәала иҳәозар, обезвоживается молоко при определённых сушках, нас иалҵуеит сухое молоко. ГОСТ иануп иара ирбо ахш ахархәара азин шамоу ала. Убри аҟынтәи ирбо ахш иалху аалыҵ цәгьоуп узҳәаӡом. Ахшлыхтә зауад мышкы иалагӡаны иҭнажьлар алшоит 5 тоннак ахш, 3 тоннак акефир, тоннак ахырҵәы, тоннак асметана, ашә 2 тоннак рҟынӡа уҳәа иааизакны 20 тонна рҟынӡа ихиоу аалыҵ аҭыжьра алнаршоит азауад. Ара ижәбо иҟоуп алиниақәа ҩба, линиа розлива ҳәа изышьҭоу. Ара уажәы иаҳбо, ари асаркьа банкаҿы аиогурт, ахырҵәы, еиуеиԥшым, нас асметана ҳҭахызар, иахьҭаҳҭәо ауп. Нас абри аҭра ианҭаҳҭәалак ашьҭахь, абра ижәбозар, игылоуп акамера хәыҷқәа. Ари иахьӡуп атермостатная камера. Абри абанка аума, апластик аума, аҭра ианҭаҳҭәалак ашьҭахь, нас убра атемпература иахәҭоу шьақәыргыланы, 40 градус рҟынӡа убра инаганы иҭаҳаргылоит, сааҭк рҟынӡа убра иҭагылоуп, процесс созревания ҳәа иашьҭоуп. Нас ф-сааҭк мамзаргьы сааҭк унеилоит, уахәаԥшлоит, pH ҳәа иашьҭоуп акислотность, убри анхалалак, ауровень ахьынӡахалаз гәоуҭоит, иҟалазар, нас уантәи иҭганы, иганы ахолодильная камера инаганы иҭаургылоит, уа нас аупаковка цоит, уи ашьҭахь нас аџьармыкьахь. Раԥхьатәи агәаҭаратә аалыҵ аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы аҭыжьра алыршахоит ҳазну ашықәсазы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашацкыра иацгыло, ақалақь ҿыхаанӡа зусқәа зегь назыгӡо, агәамсам ақәгара, иахьаҭаху ариаҵәара, ажәакала, аҳҭнықалақь ахаҿра цқьашәқьаӡа иҟазҵо анхамҩа ҷыдақәа ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ус имариам акурорттә қалақь аилыргара, сасгьы аԥшәымагьы рыблаҿ иааиразы. Убри азы ҩнапыкла аус утәуп. Аӡынра ашьҭахь ақалақь зырԥшӡо ашәаԥыџьаԥ еилыхтәуп зегь раԥхьа иргылан. Ари аус анагӡараҿы анхамҩа ҷыда аусзуҩцәа аӡәы ҳәа даарывагылеит ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа аҳҭнықалақь ариаҵәаразы анаплакы аусурақәа ирҿуп. Дара араҟа аҵлақәа еилырхуеит, иара убасгьы иажәхьоу аҵлақәа рықәгаразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаауп. Аиаша шәасҳәап, ари имариам усуп. Ҳара еснагь иаҳбо, еилырганы ицқьашәқьаӡа иҟоу роуп. Саргьы сҽазысшәеит аҵла аԥҟара иуадаҩу иуадаҩму аилкаара. Абас есыҽны, ашьыжь асааҭ 7 инаркны рмыругақәа аашьҭыхны ирзылхо аҭыԥқәа ррыцқьара рҿынархоит Аҟәа ақалақь Ахадара анаплакы ақалақь ариаҵәара аусзуҩцәа. Рнапы злаку маҷым, уажәазы дара аусура мҩаԥыргоит Кәыдрытәи амҩаду иаԥну ашьаҟауаа рнысырҭаҿы. Игылоу аҵлақәа еилырхуеит, идрыцқьоит. Амҩа ахәҭак зегь рыцқьан иалгахьеит. Араҟа изызҳауа аҵлақәа акыр шықәсқәа рхыҵуеит. Уахьрыхәаԥшуа, еибгоушәа убоит, аха иҟоуп ачымазара змоугьы, агәаҭа ҩоуп, рҳәоит агрономцәа. Иахьа абра ишыжәбо еиԥш, абыржәы ашықәс ҿыц ҳазҭалаз инаркны абри аган аилыргара ҳаҿуп. Уаанӡагьы аҷкәынцәагьы аус руан ҳәа ҳәарас иаҭахузеи, аха урҭ еиҳарак амҩа рҽазыркуан. Аҵиаа аганахь абыржәы ишыжәбо еиԥш, имыцхәу зегь аԥыххара ҳаҿуп, аха ари зегь иахәҭоу зегь ҳәа иԥаҳхәоит ҳәа ҳалагар, ара ижәбо 20 процентк нхаӡом, зегьы ичмазаҩу, ишәарҭоу ҵлақәоуп. Аха нас иахьа администрациа города ишҳарҳәо ала, абарҭ зегьы уажә ас ҳахысуеит, уашьҭан аекологцәа ҳара ҳаицхырааны, ԥсыхәа змоу зегьы иқәгатәқәа ҳгоит, апланировка ҟаҵаны, ҿыц еиҭа ҳгәы иҭоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, иара аҭыԥаҿ иара аҩыза еиҭаҳҳароуп, избанзар арҭ зегьы ықәҳгаӡом, ԥыҭк ықәҳгаргьы ԥыҭк нымхо, еиԥшу аҵла гылазароуп агород аҿы. Аҳҭнықалақь аиаҵәара иагәҭылакны иамоуп еснагь, урҭ зегь нап рыдкылатәуп, ианаамҭоу ирыхәаԥшны, иаҭахызар ихәышәтәуп. Иҳәатәуп апальма ҵлақәа шычмазаҩу, абжы ҟаԥшь ргәылоуп. Урҭ рыхәышәтәрагьы Аҟәа ақалақь Ахадара имҩаԥнагоит иааиԥмырҟьаӡакәа уажәшьҭа акыр шықәсқәа раахыс. Ақәрагь ыҟоуп, аха зегьы чмазаҩуп иахьа. Акипарисгьы чмазаҩуп, амагнолиагьы чмазаҩуп, алеандргьы чмазаҩуп, аџь чмазаҩуп, ахьаџь чмазаҩуп, иахьа ҳазцо ҳцар, сыздырам, даара хырӷәӷәарҭа аҭан, ҳахы ламԥсыр, ҳаснеи-снеиуа иҵегь ҳположение еицәахар ҳәа сгәы иашәоит. Ахәышәтәрагь ҳаҿуп, уажәы апрель мза абжа нахыс апальмақәа рыхәышәтәра ҳалагоит, шықәсык хынтә иаҳхәышәтәуеит. Иҳамхәышәтәуазгьы иахьа абри Аҟәа ижәбо апальмақәа акымзарак нхаӡомызт. Иахьазы ҳаҳҭнықалақь еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы арыцқьарақәагьы мҩаԥыргоит. Амшын аԥшаҳәаҿы акәзар, араҟа игылоу алеандрқәа реилыхра иаҿуп. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы иқәу ахаҳә аӡы ықәтәан, аӡәагақәа рыла ирыӡәӡәоит. Ешба мҩаду аҿы акәзар, араҟагьы аҵлақәа еилырхит. Ажәакала, ҳақалақь аҩныҵҟа аусура еилашуеит. Атроллеибус алиниа арыцқьара азыҳәан убрагь ирацәаны аҵлақәа еилаҳхит. 30-35 рҟынӡа зынӡа иқәгатәыз аҵлақәа аан, убырҭгьы ҳрыцқьеит, иқәаҳгеит. Ижәбоит, даараӡа еиҿкааны ҳара ҳорганизациеи ҳмупи, георганизациа благоустройствеи аимадара ӷәӷәаны иҳамоуп. Ҳара ҳус ҟаҵаны ирыцқьан ҳанҿынаҳхалак, ҳашьҭахь дара гылан иаауеит, иаразнак еилдыргоит. Аҳабла, Старый посёлок ҳәа изышьҭоу, уа аусутәқәа ӷәӷәаны иҟоуп, ҳабла ҿыц ахь аусутәқәа ӷәӷәаны иҟоуп. Иара абри ихаҳҵәақәо аҵлақәа рҭыԥ аҿы аҿа иҭаҳара аус ыҟоуп, ари даараӡа макьана аамҭала. Иахьа 12-15 рҟынӡа атрактор ҳашьҭуеит. Иахьазы аҳҭнықалақь уаналсуа иумбарц залшом иҟоу аиҭакрақәа ртәы. Аҟәа ақалақь Ахадара уи ахылаԥшра ҷыда анаҭоит. Ҳнаплакқәа зегьы аусура иаҿуп, иаарласны, нас убри аҩыза шьақәыргылан иҳамоуп, аамҭа иаҳа хәыҷык абри аԥхаррақәа анаалалак ашьҭахь аҵиаақәа реиҭаҳара ҳалагоит, Џьонуа имҩаҿы, Леон имҩаҿы, ақалақь иахьабалак абас ирацәаны аҵиаақәа еиҭаҳҳарц ҳгәы иҭоуп, абри ҳақалақь иаԥырхагам здацқәа аварахь имцо, абри аҩнқәа ирԥырхагамхо аҵарҭан иҳамоуп, нас, ҳнаплакқәа убырҭ еиқәдыршәалак ашьҭахь. Иҳәатәуп, Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ишыҟоу адгьыл аҵаҟатәи амҩа ихҵәарҭақәа 11, дара зегьы ррыцқьара хацыркхоит. Урҭ рахьтә хԥа рҿы аусурақәа хыркәшарахь инеиуеит, иҟоуп иахьеиҭашьақәыргылахогьы. Адгьыл аҵасырҭа, подземный переход ҳәа изҿу, убырҭ зегьы иахьа ҳара ҳнапаҿы иҟалеит, иаарласны хԥаҟа убырҭгьы ауаа цәыҵалан ицәыҵысуа, амашьынақәа рԥырхагамхо амҩақәа анеихырҭәра убас аҟаҵара ҳгәы иҭоуп, нас уи еиԥш ирацәоуп иҵегьы иҟаҳҵаша. Убырҭ ақалақь аҿы 11 цыроуп, иара ақалақь убри иахьа уажәраанӡа ақалақь акагьы аҵанакӡомызт. Ҳара нас иҳалшо ала есымша, нас ианаҳбалак иҟьашьны есымша рыцқьара, алашара аҭара убри ҳаҿын, уажәы иҵегь еиӷьны иԥшӡаны ирманшәалан иҟаҳҵо аҭагылазаашьа роуеит амҩа ианымлаӡакәа аҵәцырҭала ацара. Ицқьашәқьаӡа иҟоу амҩадуқәа унарнысуа, ҳәара аҭахума, шаҟа угәы иахәо, аха уи иацу аџьабаа еилаҳкаауазар, иахьҳамԥыхьашәо агәам каҳамԥсозароуп, иахьыцқьоу еснагь иахьеилдырго акәӡам, ацқьара иахьацклаԥшуа ауп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, ҷыдала сабшалаз. Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысит аҳәса асахьаҭыхыҩцәа 20-тәи, 21-тәи ашәышықәсқәа рзы захьӡу ацәыргақәҵа. Уи иаанарԥшуеит асовет аамҭа инаркны иахьа уажәраанӡа аԥсуа ҟазара, аҭоурых аҳәса асахьаҭыхыҩцәа рыблала. Ацәыргақәҵахь инагоуп Марина Ешба, Ольга Брендель, Валентина Хәырхәмал русумҭақәа ҳаамҭазтәи авторцәа инарываргыланы. Ацәыргақәҵа еиҿыркааит Аҟәа иҟоу Москва аҩни ацәыргақәҵатә зал хадеи. Аԥсуа ҟазараҿы даара руагала дууп аҳәса асахьаҭыхыҩцәа, дара шықәсы рацәала рус иазааԥсоит. Араҟа иӡыргоуп 75 иреиҳаны аусумҭақәа. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа еицымҩаԥыргеит Аԥсны иҟоу Москва аҩны ахеилаки ацәыргақәҵатә зал хадеи. Аҭыԥан иӡырган аусумҭақәа, ирныԥшуан аҳәса рхаҿсахьеи Аԥсны аԥшӡареи. Иҳәатәуп ари аӡыргара аҳәса рымшныҳәа ишадҳәалаз. Ҿырԥштәыс иаагозар, абраҟа иҟоуп Марина Ешба лусумҭақәа, 1957 шықәсазы Москва дыргылоит ҳәа иҟалҵаз амедаль амакет араҟа иӡыргоуп. Иара убас Милана Гәарамиа лоума, Мадина Бигәаа лоума, Аԥшьа Хагба, Диана Хьынтәба, иахьа аамҭак иҳацну асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Абри ацәыргақәҵа иаҳнарбоит шаҟа дара рыстиль, дара рхаҭара, дара рызнеишьа аҟазараҿы шаҟа еиԥшым. Ицәыргоу анапкымҭақәа ируакуп асахьаркыратә гьама ҳаракы змоу Мактина Ҵәыџьԥҳа лусумҭа «Ақалақьтә пеизаж шьыбжьон» ҳәа захьӡу. Асахьа иаанарԥшуеит аԥхын мшы, иубарҭоуп аԥсабара аԥшӡара. Ари аусумҭа аԥҵараан асахьаҭыхҩы лхы иалырхәеит аҩежьи ажәҩан ԥшшәи ршәыгақәа. Ажәакала, ауаҩы ибла адхало иаԥҵоуп. Адунеи ихынаӡааӡо аԥшӡарақәагьы рацәоуп, аха сара сыԥсны даараӡа бзиа избоит, аԥшшәқәа бзиа избоит, сырзааигәоуп. Сшәыгақәа аашьҭысхын, аусура салагеит, снахәаԥшны аԥсабара аԥшӡара избаз, игәныскылаз, сара абрахь иизгеит. Аԥсны иҟоу Москва аҩны есышықәса еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит, хәажәкыра 8 ааламҭалаз. Дара рзы гәаҳәара дууп Аҟәа аҩныҵҟа иахьыҟоу асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ахьӡырыргаша аҭыԥ. Ицәыргаз асахьақәа аагоуп ахатәы коллекциақәа рҟынтәи. В этом году мы к 8 марта решили такой вот сделать подарок всем женщинам Абхазии, организовав выставку, на которой представлены более 70 работ разных стилей, направлений. И очень надеемся, что она придётся по душе женской части населения, и это будет таким вот украшением для них и большим подарком. 70-тәи ашықәсқәа рзы ицәырҵыз асахьаҭыхыҩцәа Валентина Хәырхәмали Зоиа Аџьынџьали русумҭақәагьы ара иаарԥшуп, иара убас Венера Гагулиа. Нас 2000 шықәсқәа ралагамҭазы Диана Вова, иаҳҳәап, Мадина Бигәаа. Хаҭала иазгәасҭарц сҭахуп, абраҟа аҭӡы хаҭала илызкуп Варвара Бубнова, еицырдыруа аурыс сахьаҭыхҩы Аԥсныҟа иааз. Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаарту аекспозициа аус ауеит ҳхәажәкыра 19-нӡа. Дамеи Акышба, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаҭыр зқәу аԥсҭазаараҟны зегь рыла иарӷьажәҩан иҳавагылоу, бзиа иаабо ҳанацәа, ҳандуцәа, ҳаҳәшьцәа. Хаҭала шәара ишәызкуп анаҩстәи асахьанҵа ԥшӡа. Март 8 аламҭалаз ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит амшын аԥшаҳәа, зыԥшӡарала адунеи хызкуа аҳәса шәырбаразы. Сааигәа быҟазар сҭахуп еснагь, быблақәа ҷҷалар сҭахуп еснагь, бзиа бшызбо саԥсоуп аҳәара, гәырӷьара сыԥсоуит абара. Анацәа зегь бзиоуп, аха сара сзын зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. Ба бгәыразра саны иҭабуп, ба бабзиабара сиҭабуп. Хьаас сбымоуп сахьыҟазаалак, гәырӷьароуп ба бахь санаауа. Анацәа зегь бзиоуп, аха сара сзын зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп, зегьы дреиӷьуп сан. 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 Абри ала сабшалатәи адырраҭара хыркәшоуп. Иааиуа асабшазы аус руеит сколлегацәа. Сара, Нала Чхинџьариаԥҳа, бзиараз ҳәа шәасҳәоит. Иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.